Hi, in this video we are going to look at the Telugu meanings of sentences using the word beside. Beside means prakkana. Our house is beside the market means మా ఇల్లు మార్కెట్ ప్రక్కన ఉంది. Here our means మా, house means illu, house is means illu undi, beside means prakana, beside the market means you can say market prakana. Our school is beside the railway station means మా బడి railway station ప్రక్కన ఉంది. Here school means badi, school is means badi undi. Our college is beside the zoo means మా కాలేజీ జంతు ప్రదర్శనశాల ప్రక్కన ఉంది. Here college is means కాలేజీ ఉంది. Zoo means జంతు ప్రదర్శనశాల. Her house is beside the temple means ఆమె ఇల్లు or ఆమె యొక్క ఇల్లు గుడి ప్రక్కన ఉంది. Here her means ఆమె or ఆమె యొక్క, house means ఇల్లు, house is means ఇల్లు ఉంది. Temple means గుడి, beside the temple means గుడి ప్రక్కన. My shop is beside the hospital means మా దుకాణం ఆసుపత్రి ప్రక్కన ఉంది. Here my means నా, మా means our, shop means దుకాణం, shop is means దుకాణం ఉంది. Beside means ప్రక్కన, hospital means ఆసుపత్రి. My shop is beside the school means మా దుకాణం బడి ప్రక్కన ఉంది. School means బడి.